Omukoro gw'okuziika n'okwongyera kwijuka amagara g'owaabaireho ow'omureeberezi wa Nkole owa kana, Bishop Dokita George William Tibesigwa gwatandikire omu Cathedral aha kashozi Ruharo. Bwanyima bayeteranira omu mbuga z'obureeberezi bwa Nkole kandi emikoro yoona yaaba eyebembirwemu Archbishop w'ekanisa ya Uganda Samuel Stephen Kazimba Mugalu. Ahakuba tumazirweho okugwa kubi kwawe, N'ekiniga kyawe nikireebesa enaku. Oyeteire okutahikiirira kwaitu omu maisho. Naahurira eiraka rihango niriruga omu kitebe ky'obukama nirigira riti, Reeba, eihema rya Ruhanga riri omu bantu be. Ogumisirize obusaasi, okore omurimo gw'omubuurizi w'engiri, okihiirize kimwe okuheereza kwawe. Tendereza Yesu, Yesu ori Mwana wa ndiga. Archbishop Kazimba Mugaru ow'omugyenzi yaamusiima ahabw'okuba emanzi. Mwebare munonga munonga okukunda munywani waife Bishop George Tebesigwa. We have lost a great man and we have been praying for mama. Relationship even when the society eliminates you, you have one who receive you. You have one who cannot abandon you, who cannot hate you, the one who loved you, the one who knew your end before you knew your beginning. His name is Jesus, the one who says, I'm the resurrection. Abanyabutegyeki nabo tibabura aha mukoro ogu. Ofiisi ya Purezidenti nayo yaakwatira famire omuri n'okushoma obutumwa obu baabaheereza. Omuntu ou naareebire naakunda the love of knowledge n'okwegyesa abantu. Okushoma oku n'ekintu kikuru munonga. Boy, Bishop we shall miss you. Office of the President has contributed 88 million shillings towards burial expenses. May his soul rest in eternal peace. Nga President orubaju nka Ankole Diocese ahabwa omuheereza we okureeba ngu akabaasa kumuha obuhwezi bwona nk'oku Maama Efransi yakigamba. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Abanyabuzaare omugyenzi nabo bamugambaho ebitarikushushana. Kandi naanyeta akanteeza kansi. Haabundi eizooba na rimwe ku naabaire naateekateekire ngu ka ngarukye owaitu. Nimbagira nti itwe owaitu esente z'akameeza nyowe tinkuzimanya. Ngiire kuhurira nahurira esente z'akameeza ez'akameeza nayebuuza esente z'akameeza nizishusha ki? Ahabw'okuba owangye akaba atancweraho kati kakye ngu akata aha kameeza reero ezindi atsigare nazo. Akazindetera zoona. To live according to the word of God, to live working for unity, for peace and reconciliation. Mbwenu yanta nkangizire ngu niwe aribuurira aha kuziikwa kwangye. Mbwenu hatiiya yantanga. N'ahabw'ekyo Mukama amuhuumuze n'obusingye ebiro bingi munonga, kandi ninza kukushangayo, ninza kukushangayo. Bimwe aha byafaayo bya Bishop Dokita George William Tibesigwa ogu akazaarwa ebiro 17 by'okwezi kwa mushanju 1945 yaafa ebiro mwenda by'okwezi kwa mwenda 2023. Twaza omu by'okushoma ogu doctorate ye eri omu ministry. Aine Masters in Divinity, Bachelors of Arts in Sociology, aine Bachelors in Theology, aine Provisional Certificate in Theology, aine Diploma in Theology ei yaatungire 1967, aine Teaching Certificate ei yaatungire 1964. Twaza omu bikwatiraine n'eby'okukora kwe, ogu akabaho Assistant Tutor wa Bishop Stuart Teaching Training College Kakoba 1964 yaija yarugamu 1972 yaaba Secretary wa Western Region and Ankole District Scout Association, yaaba Assistant Chief Scout Commissioner kandi yaguma natraininga aba Boy Scout Association omu Uganda Boys Scout Association. Yiza yaaba trainer wa Church Ministers ahari Bishop Turkey Theological College omuri Mukono. Omu bwire obu akaba omudiikoni. Obu akabutunga ebiro 19 by'okwezi kwa 12, 1976. Yaija yaaba Principal wa Kabwohe Divinity College, East and West Ankole Diocese 1977. Omu mwaka nigwo gumwe 1977 akaija yaaba omubuurizi. Akaba Deputy Coordinator wa College for Tertiary Studies omu West Ankole. Yaija yaheerezaho omuri Canada aha University of Saint Emmanuel and Saint Chad College University n'amashomero maingi omu ihanga eryo. Yaija yaaba Lecturer kandi Development Officer, yaija yaaba Director for Studies and Research ahari Bishop Tucker Theological College omuri Mukono. Akaija yaahindurwa Canon wa Saint James Cathedral Ruharumbarara. Yaagyenda South Korea okwongyera aha mishomo ye. Yaija yaaba President and Chairperson wa International Students omu ihanga eryo erya South Korea. Yaija yaaba Head of Department aha Uganda Christian University Mukono. Yaaba Provincial Secretary w'ekanisa ya Uganda ogu akagutunga kuruga omu mwaka 1998 yaija yaguhendera 2002. Yaija yaaba Principal wa Uganda Christian University na Bishop Barham University College omu disiturikiti ya Kabale. 2007 yaija yaatoranwa kuba Bishop kandi ogwo akaija kwemekwa kuba Bishop wa kana ahabw'obureeberezi bwa Nkore ebiro bibiri by'okwezi kwa mwenda 2007. Akaija yaahuumura ahabw'okuba omureeberezi, ekikabaho ebiro 18 by'okwezi kwa mushanju 2010. Ku yaahuumwire, ofiisi y'owa Purezidenti ekamutoorana kuba Senior Presidential Advisor wa Western Region ky'ebikwatirine n'eby'ediini, ekikabaho ebiro 15 by'okwezi kwa mwenda 2012. Orikukora omurimo ogu abaire naakora n'endiijo mirimo nk'okuba consultant ky'ebikwatirine n'eby'entunguuka n'ebindi bingi omu Uganda n'aheeru yaaho. Ebi ni bimwe ahari ebi ebi twabaasa kuhitsyaho beitu byo ni bingi. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon Awomuri Mbarara.